Shakira. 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 Wula alaafee ka ti tari bi ʒiya la. O yi yɛn ti yina yi yɛn chaŋ daani ka ti kpalim ʒi duu la. Wula alaafee. Zuŋɔ daba ayi bia maa niŋgbuna maa shee a nya wuntaŋ yi yi o ku yɛn kuhirimi tulim maa ka o luɣili kam goli yi ti ku niŋ o pampasi yɛn yihi li shee a nya o luɣili kam zaa yɛn golimi ka o ku kuhira. Deemi kpam ŋɔ zaŋ li ʒi o ka ti nya. O n zo di niŋ daba ayi. Nyam ni nya a ka fiili shɛm, nyam a niŋgbuna ni pa n-tab shɛm. Ashili bee bɛni? N daashili maa m-bɔŋɔ, Tahigi kpam kariti niŋgbun gbaŋ zuɣu dɔriti kam zaa ha din beni. Dɔriti kaman shimshim, nabikɔɣu, tahiga, hali a yi niŋdi bia pampers ka di walinda, a yi niŋ kpam ŋɔ ʒe seconds di zaa yɛn pihimi. A tum ma chuuta yuugi. Tahigi kpam ŋɔ ka a nyɛ m-baɣili a luɣili ka niŋ polipoli maa. Kpam ŋɔ m-pa nyɛ ti ni kpa ʒɛri mini n yidana ni anfaani. N zo a niŋ ma zamba yuugi. N zo ka a ni bɔri tahigi kpam ŋɔ ni a da yaɣa n-nyɛ li. A yi bɔri tahiga kpam ŋɔ ni a da, nyin cham Tamale da kuri ŋɔ ni bee a bo Abu daani nti bɔhi shitɔɣu kam zaa ban kɔhiri kpama a nyɛla ŋun yɛn nya kpam ŋɔ nimaani. Tahiga kpam nyɛla kpa shɛli bɛ ni mali ka zaŋ vitamin E pahi din ni. Ka Food and Drugs Authority mali dihi tabili di zuɣu. Ŋun kam bɔri li saali ni o ti kɔhi, ŋun boli nɔmba shɛŋa din pa screen ŋɔ zuɣu.